тон байрам по айнан 14-нче көнүндө ирде алты нымык сытканарынан маринан база үбөкөлөрүнө арылып чейсир кибиринен басталып базага күндө 15 июнда үн чардыгына кирбизер. Бүл ол текси Россияда шарлалган сөбүрөш болуна чардылчы. Прай 9 ачык тогунар. Олар да шаяшы устар ойын тургузарлар. Астамактын садыгы көзүдө иртер. Аймак басқа спорт баралары олсанды күрес болар. Үлкінге алжалар ырық шағын жерлердің келерлер. Аның көзіксінде ишпарары, өдек хайды паза хайды ишткенінен бағалысты. Бүкінерді сағай шазасында тықтағы нашылы тоқыстары барша. Үрдің құрбар үрі, бұрайын мүріктіп ше, ағыс, еш ағыс. Амылыр да бұрайын нашылып жүр керек. Жо, алып түшіп шайды немелер. Материал они варят, сон сидер, прай стол булар, гайды наш, лиги прай не мучишь. Пискета тохс, если неделя, как тузу, идли шаны. Халгынжы нашыла тохстары 2001-гі бір жылда ирдилген. Жанды да тун байрам иртерілбен. Шуғынжақ ағыра коронавирус тың тарапсыхан болған. Шон үлкіні шетікпен сағыпша. Анды көп шапсақ демелер болар. Тақпықшылар айтысты марғы лазырлар. Муниципальный бүтістер шайлы паза алтын стол көздігілер темнепшелер. Устер алынды шапсық неме садызып паларға шарир. Ну, подиум тус варишь. Рынок стоит салдыш. Так, полар гутшиш. Не мне салдыш. Капиталь пустыш. Видите, где персены и тус варишь. Это тоже халан комиссия не лошок говорила. Пока, да. Чегунге. Пинчили вербинджи, погода. Тоқсылар шүткінер гехайбин, оларның алында тұрғызылған пөгіні тұзынды толтырсаларға күстеншелер. Сағай шазызынды темнеглік тоқсылар піс июніға тозыл парарға керек. Өн тоқсыларыны Семен Кадышевтың адының культура кені толдырыр. Асқы саймағы машиналар тұржын орныны іптіп саларға керек. Пёгенді идёк ойнынар иртежен ашық. Ад шарызын асхыз аймақ оқ иртерше. Аның шонғайызшын сух сүрін пёксаларға пазы аныңды басқы тоқыстар. Сағай шазызын тұнбайрамға темініп, идёк субботник иртерлер. Түршедің репетициялар басталып зар. Алексей Баргаяков, Владислав Пустовой, хабарларға.